Apa yang kita lihat, kita pikir dan ambil hikmah. Akhir-akhir ini, Pak, di Sulawesi Selatan, khususnya orang Bugis, hari ini lagi viral Ambo Nai, sopir andalan. Agi aro gurunna, Pak. Saya lihat filmnya ini, ternyata ada hal positif dan pelajaran dan hikmah yang bisa kita ambil di sana. Iyaro Ambo Nai di dalam film ini dijelaskan, dulunya dia adalah seorang sopir angkutan ini, tapi nasaba makurang lureng, akhirnya magai dipecai. Magai dipecai Ambo Nai nasaba de gaga lurenna. Akhirnya aga mangedda majjama di saat dia ingin menghidupi daripada keluarganya. Akhirnya magi maitta-maitta datang seorang sahabat, engkana sahabatna diasengngi Malla, iyaro i Malla anggotana ladde Ambo Nai, engka marengngi informasi. Makkeda, "Bos, engka tau mabbukka lowongan sebagai sopir." Akhirnya magi, setelah dia susah karena dipecat dari seorang sopir, akhirnya sahabatna mattiwi paimeng kareba bahwa engka sijama-jama lain yang menanti kita. Makkuro, Pak, hikmahnya apa? Yakko idi majjama-jamaki. Kalau kita kerja, Pak, lalu kemudian ada masalah dengan pekerjaan, sehingga kita dikeluarkan dari pekerjaan itu, mungkin Allah siapkan hal yang terbaik untuk kita. Mungkin engka lebih madeceng napassadiakki Puang Allah Ta'ala. Yang jelas usaha bawanni, sabbarakeng bawanni, hadapi setiap ujian yang Allah berikan. Insya Allah, Allah akan berikan yang terbaik untuk kita. Datanglah seorang sahabatnya yang bernama Malla, padangngi, makkeda engka si bos ko romai lowongan kerja sempat kuki romai wedding ditarima, akhirnya diterima, kerjaannya lebih baik daripada kerjaan yang pertama. Iyanare parelluna tauwe menjalin persahabatan dengan baik. Semakin maega sahaba, yakko masusai tauwe, semakin maega elo marengngi tauwe jalan keluar. Aga nawarengngete Puang Allah Ta'ala, ambil hikmah yang terbaik di dalamnya. Mappada mutotu iye, Pak, keluarga yang saat ini dalam keadaan yang berduka. Ala hikmana nasaba tuoki tu di lino iye, de namakada masennang, masennang matteru tauwe, de namakada masusa, naelo ite masusa untuk selama-lamanya. Kadang kita senang, kadang kita susah. Kadang susah, kadang senang. Itani, Pak, Ibu, de tu namasennang maneng te matteru tuo di lino. Kada to engka masalah. Nasaba makkumutotu atuo-tuongengnge di lino. Banyak masalah yang musti harus kita lalui. Tau de'epa napura botting, engka tau de'pa napura botting kedi mai? Maega masalah. Amasalana pa elo kale toni kasi engka silonna matinro, tapi de'pa napura botting. Makanya anak muda, gadis banyak berdoa kepada Allah, "Rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin." Eh Puang, jangan Engkau biarkan saya hidup seorang diri, Engkaulah sebaik-baik pewaris. Illauki di Puang Allah Ta'ala, bahkan tau purae makkalabine, orang sudah menikah itu, Pak, Ibu, ada masalahnya. Betul tidak? Ibu, engka masalata? Masalah aga biasa? Masalah cuang. Akurang doi masalah, maega doi'na lakkaitta. Itu, Pak, ujian bagi seorang suami itu ketika dia punya banyak uang. Apa biasa engka lakkai yakko maega doi'na, maega to kedo-kedo salana. Betul tidak? Ko idi lakkaitta? Eto dissengi. Tapi nakko de gaga doi'na, insya Allah de namaega kedo, betul? Jadi tegae tapuji, maega doi'na lakkaitta daripada makurang doi'na. Berarti pesanni, Pak. Tala magai. Apa biasa to maega doi na mattamba to baine. Pesanni. Maega doi. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi memang hidup ini ada masalah. Ujian dari Allah, tuoki di lino ya adalah ujian. Apatah lagi jikalau kita sudah ngaku beriman kepada Allah. Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia itu mengira jikalau mereka sudah mengatakan amanna, engkana mateppe di Puang Allah Ta'ala, wa hum la yuftanun, lalu kemudian keimanan mereka tidak diuji lagi oleh Allah. Keluarga ye, Pak, sedang diuji imannya oleh Allah. Sejauh mana ketika diberikan ujian ini lalu kemudian ngambil hikmahnya untuk lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maega tau, Pak, banyak masalah. Orang sudah berkeluarga ada masalah. Anak-anak selesai makkuliah masalah. Aga masalahna tau purae na makkuliah selesai mancaji sarjana, eloi maruntu jamang. Engkana jama-jamang selesai masalah? Belum. Terkadang maega masalah di balik pekerjaan itu. Tapi apapun pekerjaan, Pak, apapun masalah di dalam pekerjaanta, ambil hikmah yang terbaik. Mungkin saja di balik masalah itu, Allah berikan jalan yang lebih baik untuk kita. Jadi, Pak, Ibu, yakko engka masalah di laleng jama-jamatta, aja mennaki putus asa. Betul tidak? Pegawai, karyawan yang dipecat dari tempat kerjanya, jangan berputus asa. Bisa jadi Allah siapkan yang terbaik untuk kita. Makana tu, Pak, Ibu, pancaji yang kita lalui, jadikan yang kita lihat semua menjadi pelajaran untuk meningkatkan kualitas iman kita kepada Allah. Iyanaro hebatna idi rupa tauwe, diarette akkaleng untuk berpikir. Mata kita melihat, apa yang kita lihat, kita pikir dan ambil hikmahnya. Ibu, oh Ibu, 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 pada idi, ibu-ibu e napuji ladde menontong. Ibu di, aga kipuji kinontong? Sinetron. Ala yaggurung apa yang kita lihat di dalam film itu jadikan pelajaran. Aggurung decenna kiala dan ambil hikmahnya. Betul tidak? Ko pura menontong pelleng, engka mua kiala gurunna, ada atau tidak? Gaga. Emosi bawang. Pa biasa to tungka ibu-ibu, alena sitengnga mate menontong nappa nacaiki tauwe di laleng televisi. De to kapang ke di mai adi? Akkeda dongo pa iye. De namuitero. Elo panyawana. Ibu, nonton silahkan nonton, tapi ambil pelajaran di balik apa yang kita lihat. Setuju? Setuju? Akhir-akhir ini, Pak, di Sulawesi Selatan, khususnya orang Bugis, hari ini lagi viral Ambo Nai, sopir andalan. Agi aro gurunna, Pak. Saya lihat filmnya ini, ternyata ada hal positif dan pelajaran dan hikmah yang bisa kita ambil di sana. Iyaro Ambo Nai di dalam film ini dijelaskan, dulunya dia adalah seorang sopir, mega sopir kedi. Iya, sopir PT-PT alena, Pak, sopir angkutan ini. Tapi nasaba makurang lureng, akhirnya magai dipecai. Maga ke di mai, mega mua lureng ke di mai ya? Makurang. Dipecai Ambo Nai nasaba de gaga lurenna. Akhirnya aga mangedda majjama di saat dia ingin menghidupi daripada keluarganya. Akhirnya magi maitta-maitta datang seorang sahabat, engkana sahabatna diasengngi Malla, iyaro Malla anggotana ladde Ambo Nai, engka marengngi informasi. Makkeda, "Bos, engka tau mabbukka lowongan sebagai sopir." Akhirnya magi, setelah dia susah karena dipecat dari seorang sopir, akhirnya sahabatna matiwi pai mekkareba bahwa engka sijama-jama lain yang menanti kita. Makkuro, Pak, hikmahnya apa? Yakko idi majjama-jamaki. Kalau kita kerja, Pak, lalu kemudian ada masalah dengan pekerjaan, sehingga kita dikeluarkan dari pekerjaan itu, mungkin Allah siapkan hal yang terbaik untuk kita. Mungkin engka lebih madeceng napassadiakki Puang Allah Ta'ala. Yang jelas usaha bawanni, sabbarakeng bawanni, hadapi setiap ujian yang Allah berikan. Insya Allah, Allah akan berikan yang terbaik untuk kita. Jangan berputus asa, la taqnatu min rahmatillah. jangan engkau berputus asa dari rahmat Allah. Agapi hikmana yaro. Setelah kita menghadapi masalah, sabbaraki, asenna bawanni, datanglah seorang sahabatnya yang bernama Malla padangi, makkada engka si bos ko romai lowongan kerja sempa kuki romai wedding diterima, akhirnya diterima, kerjaannya lebih baik daripada kerjaan yang pertama. Hikmahnya, Pak, yakko engka jama-jama dijama, lalu kemudian kita harus tinggalkan pekerjaan itu, ambil hikmah yang terbaik, prasangka baik kepada Allah. Mungkin saja engka jama-jamang yang jauh lebih baik. Jangan berprasangka buruk kepada Allah. Sebab apa? Dalam hadis qudsi dijelaskan, "Saya sesuai dengan prasangka hambaku." Ada-ada saja jalan yang Allah berikan. Aga lalenna sahabatna yaro bawa kabar yang baik kepadanya. Agapi hikmana, Pak. Iyanare parelluna tauwe menjalin persahabatan dengan baik. Semakin maega sahaba, yakko masusai tauwe, semakin maega elo marengngi tauwe jalan keluar. Betul tidak? Ko engka itu masalae, biasa sahaba ede massappakengngi telaleng. Umpama, ipaddusung, dipasiai mancaji dusung, lao tonna ro bisi-bisi, makkada paddusung, aja namasse nyawata. Coba-cobai, apa elo toni pemilihan kepala desa, maju toi coba. Akkade paddusung, kepala dusun lagi namasusa, apalagi nakko ayo tu mancaji desa. Ada sahabatnya yang kasih solusi, artinya aga, Pak? Makessing ya tu yakko engka silong, makessing ya tu yakko engka sahabat. Karena apa? Ada sahabat yang berikan kita jalan keluar. Semakin maega sahabat, semakin banyak teman, maka semakin banyak yang bantu kita saat kita punya masalah. Yatu sahabat mattungkae, Pak, nabantuengngi tauwe di saat kita ada masalah. Cuma biasa to engka sahabat, sahabat naseng alena. Iyami nasappai tauwe iyakko masennangngi, tapi nakko masusani tauwe, de'ni compa, maccobbuni, disappai di bolana, nabeta-beta jingnge. Purai mita jingnge, Bu? Purai makkita jing? Itu jingnge de' diulle mitai. Engka to sahabat naseng alena, tapi yakko engka masalata, namillau tulungngi tauwe, persis jingnge de' diulle mitai. Apa naccobbuang tauwe, nappai temmodo-odo lao di bolana, engka siro mai. Pasti elo'i minreng. Malessi kapang iye minreng doi. Malessiki minreng doi? Atau malessiki massobbuangngi tau elo'e minreng? Nangaku alena. Tapi, Pak, sahabatna iye Ambo Nai, sahabat ladde'na i Malla lo naresolusi, Bos, sabbaraki. Engka sikkoro mai lowongan pekerjaan yang baru. Artinya aga, Pak? Semakin mega sahabat, semakin mega sahabat itu semakin mudah rezeki untuk kita. Ada jalan, tapi yakko musumi maega, yakko balimi maega, engka masalata, agami napau balie? Ha? Yakko elo mopako, itu elo. Itu elo muita. Bara biasa ki pasijja tauwe. Aja na tau salah. Sesalah-salahnya orang, Pak, ya, elo ini diaga na bemo jasipa. Tapi doakanlah yang terbaik. Cuma masusa to yakko tau mana salah na didoakan madeceng. Cuma pasti salah-salahna tasseddi rupa tau, aja nakillau doangengngi maja, tapi doakan saja yang terbaik. Tapi insya Allah, yakko sahabatta madeceng, mereka inilah yang akan bantu kita. Betul tidak? Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Pak Ibu, jadikanlah pekerjaan kita ini. menjadi pekerjaan-pekerjaan yang nilai ibadah di hadapan Allah. Ambil hikmah di balik apa yang menimpa dalam kehidupan kita. Nasaba itu ditae bisa kita jadikan sebagai satu pelajaran yang akan lebih mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka harusnya diitae menjadi penguat iman bagi kita, yang didengarkan menjadi penguat iman bagi kita, yang kita nikmati menjadi penguat iman bagi kita. Iya idi kiangkalingae, jadikan iyaro diangka-angkalingae membuat hati kita tenang. Apa yang kita dengarkan tenang perasaan bagi orang-orang yang beriman ketika mereka mendengarkan ayat-ayat Allah. Yakko nangkalingai sadda bangnge di masigie, maka dia bersegera memenuhi panggilan itu. Ketika dia mendengarkan ayat-ayat Allah, masennang nyawana. Yakko marangkalingai ceramah, masennang nyawana. Cuma engka to tau, yakko marangkalingai ceramah, masennang tinrona. Tapi mage de'pa gaga matinro ko tu mai? De'pa gaga. Yakko engka tau marangkalinga ceramah na masennang tinrona, mungkin ada masalah dengan telinga dan hatinya. Yakko iyare atie madeceng, Pak, insya Allah tenang semua. Karena apa? Tempat bersandar dalam hati kita hanya kepada Allah. Kita selalu hakul yakin bahwa la haula wala quwwata illa billah. Tiada daya kekuatan kita kecuali kekuatan dari Allah. Na idi iye, Pak, rupa tauwe, idi iye, Ibu, rupa tauwe, kita hidup di dunia ini semua dalam aturan Allah. Puang Allah Ta'ala matoro i tauwe, mulai dari kita lahir sampai kita meninggal dunia, semua Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ngatur. Tania idi. Lahir itu tasseddie rupa tau di lino, itu bukan karena maunya orang tua, tapi semata-mata karena maunya Allah. Coba, Pak. Seandaina tauwe lahir i di lino ye, nasaba elo'na bawa tomatoanna, maka wedding diatoro madeceng-deceng ana'e, na de'gaga to tau yang tidak punya keturunan. Betul? Apa iya maneng tau purae botting, pasti elo'i engka ana'. Cuma biasa engka tau maittani purana botting, tapi de'pa gaga ana'na. Na biasa to engka tau de'pa namaitta purana botting, tapi maegana ana'na. Engka tau elo kale engka ana'na tapi de'gaga. Engka tau makkada iku'na dolo Puang, tapi ternyata jaji si. Dua mi narencana, sisenna mancaji. Elo'na igaro? Elo'na iga, Ibu? Elo'na Puang Allah Ta'ala. Elo'na Puang Allah Ta'ala. Iyaro kasi emma'na batena napaseng-paseng lakkainna. Odo-odo laloi, Pak. Jakkamme kasi jaji si batena mutoro kasi na odo-odo. Ternyata jaji mutoi. Iyaro maegae nana, iyaro de'e pagaga ana'na batena mutoro kasi. Naga, Pak? Na cambo-cambo, na de' moto pa najadi. Karena Allah belum berkehendak. Makanya berserah diri kepada Allah. Lahirki di lino Puang Allah Ta'ala punna elo. Mateki juga Allah yang punya mau. Makanya Allah katakan, "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala." Dan tidak akan meninggal sesuatu hal yang bernyawa di dunia illa bi idnillahi kitaban muajjala, kecuali atas izin Allah yang Allah sudah tentukan waktunya. Jadi pura napattentu wettunna Puang Allah Ta'ala tentang amatengetta. Cuma kita tidak tahu, Pak. Siaga jata umuru nawarengngi te Puang Allah Ta'ala. Ko idi eloetta mala alampe atau maponco-poncona? Mala alampe, terserah Puang Allah Ta'ala. Terserah Allah, kapan Allah mau ngambil kita. itu adalah haknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elokki mate dalam keadaan yang masih muda, mau kita meninggal sudah tua, itu bukan kita yang ngatur, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mengatur segalanya. Tugasta idi bukan mengatur kematian. Tugas kita bukan mengatur kematian, tapi tugas kita hidup di dunia adalah untuk ibadah, untuk sujud, makkasiwiang di Puang Allah Ta'ala. Sebagaimana pengakuan kita sebelum kita lahir di dunia, "Alastu bi rabbikum?" Apakah engkau mengakui bahwa saya adalah Tuhanmu? Kata Allah. Saat itu mengaku maneng tauwe, qalu bala syahidna. Ya Allah, saya sudah ngaku bahwa saya ini hanyalah seorang hamba dan Engkau adalah Tuhanku. Tapi biasa mupa engka tau, Pak, hidup di dunia ini tidak mau menghambakan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak mau dia sujud kepada Allah. Iyare wennie, Pak, Ibu, saya mengajak kepada kita semua, kepada diri pribadi saya sendiri. Coba, Pak, kita pikirkan, kita lihat, kita ambil pelajaran di balik saudara-saudara kita yang mungkin seumuran dengan kita, tapi sekarang mereka sudah tidak ada lagi di dunia karena dipanggil kembali menghadap kepada Allah. Malam ini, Pak, coba kita lihat saudara-saudara kita, bahkan yang lebih muda dari kita, hari ini mereka sudah tidak ada di dunia karena sudah dipanggil kembali menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demi Allah, Pak, Ibu, kita nanti akan dapat giliran. Kita nanti akan dapat giliran kembali menghadap kepada Allah. Malam ini coba kita renungkan. Masing-masing kita pikirkan diri kita. Sudah siapkah kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sudah siapkah kita untuk kembali menghadap kepada Allah? Sudah siapkah kita berhadapan dengan kehidupan alam kubur? Sudah siapkah kita menjawab pertanyaan Mungkar dan Nakir di kubur? Sudah siapkah kita melalui titian sirat? Sudah siapkah kita ketika kita berada di padang mahsyar? Dan sudah siapkah amalan-amalan kita yang akan menjadi jaminan keselamatan kita di hari kemudian? Hari ini, Pak, kita masih bisa bercengkrama dengan keluarga. Hari ini, Bu, kita masih bisa makan apa yang kita inginkan. Karena mungkin kita punya uang untuk beli segalanya. Tapi jangan sampai kita miskin nanti ketika kita berada di kubur. Nasaba itu, Pak, Ibu, kehidupan di kuburu'e tergantung daripada modal kita selama kita hidup di dunia. Di dunia ini, Pak, kehidupannya orang tergantung modalnya. Maega modala'na, insya Allah dia bangun rumah yang mewah. Maega modala'na, insya Allah yang dia makan di rumah enak. Nasaba elo'i manre daging engka doi'na, elo'i manre konro engka doi'na, elo'i manre coto engka doi' nangelliang, elo'i matinro nyameng engka doi'na nangelliang spring bed, mapellai di bolana engka doi'na nangelliang AC. Sehingga apa? Maega modala di lino, insya Allah tenang kita punya kehidupan nasaba maega fasilitas yang kita dapatkan. Makko kira-kira, Pak, ketika kita berada di kubur. Di lino iye, Pak, yakko de namaega modala, elo'i tauwe mabbangung bola, bagaimana caranya? Na de gaga modala. Tapi engka, Pak, di kampokku, alhamdulillah. Biasa, Pak, pertamana ro kasi de tu namaega modala'na. Dia bukan orang kaya. Yakko doi tabungannya tidak seberapa, Pak. Tapi alhamdulillah bisa bangun rumah sampai lantai 3. Alhamdulillah. De gaga doi'na 1 sen pun keluar, dia bisa bangun rumah lantai 3. Makko carana, eloki missengi. Maga naulle mabbangu bola tellu tingka na de gaga doi'na messu. Apa tuka, Pak, tania bolana najama. Kedda nyameng pa tu, Ustaz, de gaga modal na jadi bola tellu tingka. Jadi bolae nabbu tellu tingka, tapi magi bolana tauwe, tania doi'na. Pak, Ibu, maega modalata, insya Allah madeceng onrotta di lino. Betul tidak? Fasilitas bagus di kamar, tapi nakko pas-pasang, elo iti mabbangung bola maloppo na de gaga modala, de gaga modele, de diullei. Elo ite manre-anre nyameng di bolae, na de gaga cuang, de naullei. Elo i tauwe matinro-tinro nyameng masperimbe di kamarae, na de gaga doi, de diullei. Makkutoro matu di akhirat, Pak. Elo toi te masennang di kuburu'e, maega toppa modala, tapi taniana modala, oh, taniana modala doi. Apa yakko mate te de'na dimattiwi doi. Magani kira-kira yakko mate te namattiwi doi? Kira-kira to sogi mate maega-ega doi nati? Sehingga nakko to sogi mate, Pak, nasessani to jagai kuburu'na. Apa musti engka kaei nappa nala doi'na. Tapi ternyata tidak, Pak. Modal kita dikubur bukan uang. Modal kita dikubur tania waramparang. Modal kita dikubur sejauh mana amalan-amalan kita selama engkana te tuo di lino. Maka Nabi katakan, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum, wala ila ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Sitongennae, Puang Allah Ta'ala de naita itu tassedia rupa tau dari segi harta, pangkat, jabatan, dan wajahnya. Tapi naitai Puang Allah Ta'ala qulubikum wa a'malikum, atitta sibawa amma-ammalata. Ibu, oh Ibu, Ibu, de to naita Puang Allah Ta'ala iga kaminang macantik. Seandainya saja yang Allah nilai siapa yang paling cantik dan dia masuk ke dalam sorga, menurut Ibu, Ibu ini masuk sorga atau tidak? Seandainya yang cantik masuk sorga, menurutta idi, Bu, mattama mutokki di suruga atau tidak? Masuk atau tidak? Menurut idi toha. Masya Allah, mattama Ustaz. Apa nasetto macantik alena. Kira-kira, Pak, idi Pak Dusung. Kira-kira seandainya macantik emi mattama di suruga, kira-kira mattama suruga mui baineta? Mattama, apa macantik to naita bainena. Pasti ko idi akkeda mattama, mattama Ustaz. Jamaah yang dimuliakan Allah, tapi tania toro naita Puang Allah Ta'ala. Makanya Ibu aja naliwe gaya, betul tidak? Engka mato ibu-ibu liwe moto gaya, nada de to dilarangi maggaya, Ibu, tidak ji. Yang penting jangan berlebihan. Engka mato ibu-ibu yakko messu bolai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, liwa-liwa moto gayana. Gaya pata-pata, gaya mate metto napake. Pokona de nasu bola nakko de napura sambu bulu matae. Mudah-mudahan tersinggung ni saisa. Tapi nakko de, Ibu, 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 de dilarangi macantik. Tapi Ibu, cantik yang terbaik itu adalah cantik di hadapan suami. Ibu-ibu makkokkoe, yakko elo i lao mappabbotting macantik, tapi yakko diolone lakkainna, makeppang. Engkana lakkai makkada dia, Pak Dusung, Ustaz, iyaro nasengnge baineku, alhamdulillah, uleng-uleng melli parfum. Uleng-uleng melli parfum. Tapi iyaro parfunna, Ustaz, alhamdulillah, de to pura nrasa makkada mabbau aga. Iya naseng uimmauwe, au minyak gosok, bawang Fresh Care, minyak angin, sebbung. Apa magi de nengka napake di olona lakkainna, Ibu? Oh, Ibu, Ibu, Ibu. Iyanatu biasa lakkaitta kajili-jili karena kita tidak bisa menjaga diri di hadapan suami. Betul tidak, Pak? Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tania toro naita Puang Allah Ta'ala. Allah tidak lihat dari wajahnya orang. Allah tidak lihat dari kaya miskinnya orang. Tapi yang Allah lihat qulubikum wa a'malikum. Hati kita dan amalan-amalan kita, itu yang Allah Subhanahu wa Ta'ala lihat. Jadi penampilan di luar, Pak, belum tentu sesuai dengan isi hatinya. Kita ita biasa tauwe, Pak, nakko ditai fisikna magala, apa malampe cambanna, malampe bulu sumi'na, mappakatau-tau dita, Biasa te makkada bebet tappa kapa, ternyata madeceng atinna. Biasa engka tau, Pak, dita di saliweng makessing, rapi, terhormat dia kelihatan, tapi ternyata busuk hatinya. Bisa saja, Pak, penampilan yang baik, tapi hati yang busuk. Bisa saja penampilan menakutkan, tapi hatinya baik. Nah, iya naitai Puang Allah Ta'ala atie. Hati yang gimana yang Allah lihat? Hati yang di dalamnya ada kebesaran Allah. Nah, idi lagi, Bu, Ibu, iya idi yakko massilongi di tauwe, yang kita lihat dari orang itu apanya? Hartanya, kecantikannya, atau atinna? Nasaba mu maega doi'na, biar dia kaya, kalau maja timunna, maja atinna, untuk apa berteman dengan orang yang seperti ini? Mappaka peddi-peddi atimi. Betul tidak? Maega memeng doi'na, Pak, tapi tulu napandang ente tauwe. Kadaga to itu iko. De'gaga metto ita mujama-jama na sukses. Aga to itu iko. De' mulle na masugi mu mate. Masugi memeng, Pak, tapi maja timu. Pessanni. De' namasenna sugi'na, yang penting madeceng atinna, sihargai di padanna rupa tau. Betul tidak? Makanya, Pak, Nabi katakan, "Laisal ghina an kathratil ar, walakinnal ghina anin nafs." Bukanlah kekayaan itu karena banyaknya harta, walakinnal ghina anin nafs, tapi kekayaan yang sebenarnya itu adalah kaya hati. Hatinya yang baik, hatinya yang selalu mengingat Allah, di dalam hatinya ada kebesaran dan keagungan Allah, tidak ada penyakit-penyakit yang ada di dalam hatinya. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang terakhir, kesempatan malam hari ini untuk kita semua. Cukup kematian menjadi hal yang kita jadikan sebagai satu pelajaran, agar kita ini semakin ingat dengan kematian, semakin mempersiapkan diri untuk kembali menghadap kepada Allah. Aga to tu idi rupa tauwe, Pak, Ibu, kita ini hanya dalam skenario Allah, hanya dalam aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita hidup karena izin Allah, kita meninggal juga atas kehendak Allah, kita sehat karena Allah kasih kita kesehatan, hidup di dunia karena Allah masih berikan kita kesempatan untuk bernapas, menghirup udaranya Allah. Maka berserah dirilah kepada Allah, selalulah berprasangka baik kepada Allah, selalulah berharap yang terbaik kepada Allah. Baiklah kepada Allah, Allah akan tolong kita. Baiklah kepada manusia, insya Allah di saat kita ada masalah, sesama kita akan berlomba-lomba membantu kita ketika kita meninggal dunia dan kita baik sama orang, insya Allah orang akan berlomba-lomba untuk mendoakan kita. Amin ya Rabbal Alamin. Kepada keluarga yang ditinggalkan, mari bersabar, insya Allah setiap ujian ada hikmah di dalamnya. Allah punya kehendak atas segalanya, kembalikan segalanya kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Semua berasal dari Allah dan semua pasti akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian, lebih kurangnya mohon.